Hapung hatai bakhogwi salbrum twi khoknani, kwthang tongnani bagwi salbrum birman yakaiyani kothoma Haswk kamio tongnai Tiprasarokni. Kaham twi buphuru ma nwngno, twi kwbang asuda khlai buphuru ma tongno. Obo hai imang se Haswk kamio tongnai rokni talikhani kothoma. Twk thaisa, gola thaisa, balti thaisa, twini bagwi sapung salni kothoma. Thopsa thopsa naising laiwi twi khor khorsani twino salbrum bwtrang bwtrang bacha laijak. Khwna khe kothoma hai wngjak bainai, phiya o patimung belaino kubui. Hwnphano nuknai kwrwi, nainai kwrwi, phunuknaibo kwrwi, tamni hwnba nugwi tongwibo mukumjak hwnkhe kana bai baksano. Srang Jati Kokborok Koktwma Channel jora thwgwino Hasik kamini beser basani kothoma lukurok thani o tubui phaikha. Tini haino hai abo haino Tiprasa kami amchaio birman, biyal, chacharara nangwi tongma kothoma tubui phaijaokha. North Hangkor Kaisku Para Boro resettlement tongnairok thangnai jora kolok romwi twini jwngjalo kwlaijak. Twikhor bwsa bwsa khurjak, aroni twi bai se kamini borokrokni nwngna, tukuna, chana, nwngna, suna, runa, songna, sukna. Tei maya hwnkhe gorokni twi kisa kisa yorwi phaimani twi bai se twi khogwi nwnglaiwi chalaiwi ma tongo. Tabuk watwi kwrwini jora, ha ransanmani jora, haini bai twini teibo biyal nangmani jora. Kamini bukhuk songno kok swngkhe tamo jwngjal, tamo birman, joto kok thung buprai sama haidi khwnanile borokni khuktwino. Tini chwng ground zero report, tini Kaiskau Para Bru relief camp chwng phaiye, chwng bo chini takhuk khorok twi ni bak pandra o problem, tini chwng borokno nuknai. Phai ni camera man. Naidi twi ni bak ye msa problem. Tini chwng kau the thai ni keha twi ni no chwng songnai, twi ni bagwi problem naidi, twi ni bagwi bwrwi khe ong. Naidi twi ni bagwi problem, naidi. Boro o se naidi bo kola, bo kola o kom se kom 20-25 khan kola, kom thak rom se 20-25 khan kola o tini bo norok srai khe nuk khna, boro o twi kola thaipsuk kanai. Naidi bo. Aro mi tini chwng kaham khe no chwng tini songnai. Puila o nini mung sa khna rani. Drauti. Khorang todo. Drauti. O, akhe norok boro twi ma khini manai salai mi boro. Twi kwrwi ba e chole nai sama tong se role. O. Acha, sadi kokri jeni sano. Twi pho chole maya jononi sume chamaya khe se hor sa. Khiye hor hor ai riye ma tongo. Mutroi phaimo no phaiya dui khe se chole ma tong twi ba wa su khiye khokching song ha. Ong ba ye ta o chwngno twi metma khe khetma sorkari daiphut khe doye chwngno retma tho. Twi jai khe khe ri ani bang tho. Aswkno ha. Akhe nungno tma jak mak chai ni mchu. Ang pho bo twi ni ba ono sani chu. Mang ming sing khe msam twi kari ye jemoni hor jai chu adale bihi msa. Abodi khe msai bsa bai msai hamya rao le arao cho nung ye bo twi nai sa thing yo chung. Bulai toklai ar khe phano mango daga chopa jater jat khe phano chung ong sai phai ha. Ari pho chungno daiphut khe ta o nchingo le bo twi no jai khiye sorkar rao daiphut phut doye chungno jai khe ri phet man khe ang nao no samchuo. Abodei khe ong ba pandao khiye tre jaga buing buing o le jai khe khe ri ha. Chungno le ja ha tini krung riye se bo twi ni ba o chungno bosi sai sinoi bosi khol keha ta o kai thang ha. Tini krung ye chungno sorkari twi jai khe riya. Arma panda o khe daiphut khe doye jai khe ri ni wngthok sorkari ari ye chung ta o ma samseng ha. Akhe chung tini srai khe chung khna ha twi ni bagwi msa problem. Tini aichu horja. Tini bro hor phono ailaio. Akhe aboni bisingo bihi, msai msa hamyama, msai msa hamyama rok bai bro tini o aichu horjak mang bo ye, ar khe aichu horjak khe ye tongmi. Are hiye borok koto mak balaimo somoi pho tongo, mak tulaimo somoi pho tongo, twi ni bagya, twi ni problem ni bagya. Tini aroni borok tini srai khiye chwng khnaha sorkar no borok kchaio bo daidi daidi twi khiye riyatman pandra o water supply point borok brwi mthok wngye borok kchaio. Akhe tini te tau sisa bung saye khnanai bini wngkha dumo kok no. Chwng bo twi ma khaulaimo. Chwng sal porti khe nokha nokha no ma khauya. Chwng haptao waiha khe se chwng baulaiye se para tomon gotio, bank tomon gotio. Twi kwrwi bau khiye. Tini o abo ta o khau toni ma khau khe ang khnai di o khau ha khe se chwng sal hapta hani join de ha khe baulaiye se bo twi no khauye chwng ma tongo. Abo de khe twi kuanai pho porishrom, ri suanai pho. Abo de khiye je bwsa rang tei nang le asta ma nung ya khe se sa sa twi kwrwi wngma bai khe se busu somoi din sok phai tha ha. Bo sa se ha ang samchimo le. Tini chwng srai khe khna ha twi ni bo problem. Akhe chini cameraman no chwng saphinai ajang camera twi ni twi khok khok bai phunuk ra di. O jang twi kwthai rok bare khe nai hinna ra di. Abo twi kwthai twi khe twi khe mo twi si sa chok sa abo rok twi nang. Twi khongsa di. Cameraman no phunukphinai jang borok khe twi kuthai se, borok twi khokmo juda, akhe twi kumo juda khe borok khe tongo. Naidi borok bwsa obosta naidi, borok twi ni bak pandra o bwsa problem wngwi tongo. Bo khe twi kuthai ri suthai bo khe. Jang bo naidi. Twi kuthai juda, twi khokthai juda. Bwsa twi ni bagwi problem wngwi tong. Norok kaham khe srai khe nuknai. Naidi bo khe twi kuthai se. Bo khe bo twi kuthai. Twi kuthai ri suthai. O ajang khe twi khokthai. Aichukni simi twi khongna bwtrang bwtrang khe bacha khe kamini bukhuk song sal chugwi gatibo thanglaio. Borok bai baksa golabo bwtrang bwtrang berajak, gola twibo sal chugwi thango bukhuk song bai baksano. Gola twi buphuru pungno, buphuru ani bari kwlaino, sal brum hai khe mano naising laijak, sal chuklaijak, sal thanglaijak. Jorao saisano songwi charwna swdwk twi malangya o kamini bukhuk songni kothoma. O biriman buphuru paino thangnai bisi kolok romwi juda juda bodol haphang pusilangkha, haphang swlaijakha, phiya o kamini biriman twini jwngjal khe tai swse swlaijakliya. Buphuru swlaijakno bo haphang ba borokni bagwi sepsa kaham tubui phaino mokol loklaijak kamini chwla, bwrwi, okra, chakra, chwrai khonairok.